Pemirsa, kita memasuki habar nang penambayan. Wakil rakyat di DPRD Banjarmasin akan turut serta mengawasi keamanan bahan pokok jelang Natal wan Tahun Baru supaya kada terjadi kelangkaan. Pemerintah Kota Banjarmasin pun harus serius mengawasi peredaran bahan pokok di Kota Seribu Sungai ini agar kada menimbulkan keresahan wan kelangkaan menjelang akhir tahun 2021. Wakil rakyat di DPRD Banjarmasin akan turut serta mengawasi keamanan bahan pokok jelang Natal wan Tahun Baru supaya kada terjadi kelangkaan. Pemerintah Kota Banjarmasin pun harus serius mengawasi peredaran bahan pokok di Kota Seribu Sungai ini agar kada menimbulkan keresahan wan kelangkaan menjelang akhir tahun 2021 ini. Demikian dipadahkan Ketua DPRD Banjarmasin, Hari Wijaya, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin 13 Desember 2021. Politisi Partai Amanat Nasional ini menyatakan pengawasan yang dilakukan menjelang akhir tahun ini sangatlah diperlukan lantaran ada agenda keagamaan, yaitu Natal wan Tahun Baru. Biasanya warga di malam pergantian tahun dimanfaatkan untuk berkumpul wan memasak bersama, sehingga ada kekhawatiran adanya kelangkaan bahan pokok lantaran tingginya permintaan warga. Untuk memastikan bahan pokok ini, maka Hari Wijaya menyatakan akan memanggil instansi terkait lantaran berkaitan pula dengan gas LPG nang harus dipastikan tercukupi. Hari Wijaya meminta oknum pedagang jangan mencari kesempatan hingga melambungkan haraga dengan memanfaatkan momen Natal wan Tahun Baru. Kita berharap menjelang Natal dan Tahun Baru jangan sampai ada terjadi lagi kelangkaan bahan pokok, baik itu bahan pokok dan gas buat rumah tangga. Kita akan menindaklanjuti nanti ke dinas terkait untuk lebih memonitor, jangan sampai ada oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab memanfaatkan momen ini untuk mencari keuntungan yang memang tidak sesuai dengan aturannya. Mudah-mudahan masyarakat di Kota Banjarmasin tidak akan mendapatkan permasalahan-permasalahan ini dalam hal kebutuhan bahan pokok. Kita berharap jangan sampai ada lagi melonjaknya kasus positif COVID di daerah kita, dan dengan itu kita bisa bekerja lebih maksimal lagi dan berharap anggaran di tahun 2022 itu bisa kita optimalkan. Hari Wijaya berharap kondisi pandemi COVID-19 wan bencana alam, yaitu banjir, kada sampai membuat haraga bahan pokok menjadi kada terkendali.